Ziu Michelitedde, carradore dell'inna a pala. Fi tempor malu e frittu, e su terrinu tostu e astragau, chi su bonete vezzu strazzulau a far chione in chittu. Una restedda mesu scordulada fatta de iuncu a sa baroniesa, chi trespassa fillonga e intrizzada, galus all'inna a mantenia presa. Andavo all'inna che un upidore, in die sprughinosar de siverru, ramor do zastrusicco e de aliderru, da esaterala de su redentore. Ndella secau in tremenes e troccos, ndella carravu e sas andattar malas, ed e chessas orbroccos m'intravan in fiancos e in palas. Eli che me su brecca framiau, probender a sa vasca a duos soddos, i sollumbos in truccu e in coddos, so totu malandrau. Tuccavo chito chito as impudile da una dommo nighedda e tristura, vi priva de perpetua lucura, trista sa brocca, vrittu su fucchile. Torrande pasa pasa e tremulande, chi sas ancas che canna e su cannariu, e ghettande su passu e disizzande, unu pane nigheddu de chivariu. Muror de tancas serradas a siccu, promevin pasadorios in caminu, ghirande istraccu che un urunzinu, che ne spera per una e ne afficcu. Rucrande unu traghinu de abbacrara, pro lo brinchiare unu bacculu in preo, da preda in preda e mi viosa cara, e non mi so connottu mancu deo. A cara a me supporta in trighinau, a murmuttu mi canto su rosario, ma socru su concali er fungudau, che una tuva e chercu centenario. Bezzu, ispurpau da esus affundu, comment a mimme non bind'appeius, mi resta solu de precare a Deus, chi mi consolet is sateru mundu.